Komutanım, size bir şey söylemem lazım. Söyle. Ben hiç operasyona çıkmadım hayatımda. Çıkarsın. Hiç de vurulmadım. Vurulursun. Komutanım, size niye hafız diyorlar? Hafız olduğum için. Sana niye çaylak diyorlar? Çaylak olduğum için. İşte ben askeriyenin bu yanını çok seviyorum. Uğraştırmıyor adamı abicim. Lüzumsuzsa söndür gitsin. Bu kadar basit. Bizi niye bir anda buraya topladılar bilen var mı ya? Erdem Yarbay'ım yarın anlatacakmış. Özel bir görev mi? Bütün görevler özeldir. Ama bazıları daha özel. Ben anlamadım. Anlarsın. Komutanım, Yavuz Üsteğmen'im dışarıda saldırıya uğramış. Sen ne diyorsun? Kalk, silah odasına kalk. Yok, öyle değil. Durumu gayet iyiymiş şu an. İyi o zaman. Kim saldırmış peki? Saldırganlar. Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış. Vay amına koyayım ya. Saldırgan işte. Saldırmadan duramıyor adamlar. Teröristler işte komutanım. Nasıl, durumu neredeymiş? Durumu gayet iyiymiş şu an komutanım. Zaten adamları da kevgire çevirmiş. Yalnız var ya, ben bu Yavuz Üsteğmen'in de hastasıyım ha. Ben size söyleyeyim beyler. Bize karada ölüm yok. Saldırganmış. İleri bak! 15 dakika içinde timi topla odama gel. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Kıdem Çavuş Gülnoğlu. Telefonunuz varmış. Acilmiş. Konuş gel hemen. Acele et. Emredersiniz komutanım. Efendim. Fatma? Doktorun yanındayım. Sorun var diyor. Sezaryen yapacaklar. Bebeği kaybedebilirmişiz. Ne? Yine olmayacak. Dur. Öyle hemen en kötüyü düşünme. Her an ameliyata alabilirler. Gelebilir misin? Göreve gidiyorum Fatma'm. Çok zor. Öyle mi? Anam babam yanında mı? Ben seni istiyorum. Gelmeni istiyorum. Bakarsan akşama gelirim ha. Sık dişini. Tamam mı? Şimdi gitmem lazım. Komutan bekliyor. Tamam. Allah'a emanet ol. Sen de. Sen de.